مناي أخي تفهمني، تفهم خاطري وارحل، أجبني ينجلي همي ويسلو القلب لا يذبل، يسلو القلب لا يذبل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Дала Къуръан чу йоах, Суратул Муддассир яхаш сурат дайтад Дала пайхамарга, صلى الله عليه وآله وسلم. Эггара хьалха Дала пайхамарга дин дайтача хана хьалхагӀа даьхкача суратех да из. Цу чу йоах Дала. Цу сурата чу Дала белгалду бусалба саг мишта хила веза. Лоацца аьлча, бусалба саг мишта хила веза. Дала малагӀа дин дахьа деза цу бусалба саго дӀа, из белгалду цу чу. Пайхамарга йоах Дала: يا أيها المدثر. Муддассир яхар пайхамара цӀи я. Цун маӀан да, иштта барзкъа хьатӀахьерчадеш ваьллар аьнна маӀан да цун. ТӀаккха эггара хьалхагӀа цунга вахьий денача хана, хош ена чу а вена, Хадижат, барзкъа хьатӀахьерчаделахь сона, хош хиннай сона, аьнна, шелвенна ваьллав из. Ши сурат дайтад Дала: يا أيها المزمل, юргӀай никъ керчаш ваьлла Мухьаммад. ХӀа, укх метташка дукхагӀа цох яхар, хӀа, набара вижа уллаш, дӀа оагӀув воаллаш, салоӀаш вар. Мухьаммад, хьога ях аз, кхыболча наха шинга ях аз. قم فأنذر, хьагӀатта, Дала яхар да ала. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала пайхамарга даь долаш дола амар хӀара бусалба сагага даь да. قم فأنذر, дӀаала нахага, Дала яхар да ала. ДӀаала пайхамаро яхар. ХӀанз Ӏаламнахага деш хилча иштта хул из амар. ДӀаала Дала Къуръан чу яхар нахага. Хьадовзийта царна из Даьла дин. ДӀаала царга пайхамаро яхар. ДӀадувца царна асхьабаша мишта хиннабар, фу леладаьдар цар. ДӀаала царга боккхий Ӏаламнаха фу леладора. ДӀаала царга малаш ба уж Даьла боккхий овлияаш, мишта бар уж. ДӀаала царга мишта бар уж мурдаш, мишта болхар уж дӀа, малув из. Из яха маӀанаш тӀекхира маӀан чудоагӀа цун. وربك فكبر. Массадолча хӀамал хьалха хьай Даьла лоаттавелахь, йоах Дала. Массадолча хӀамал хьалха хьай Даьла вахалахь. ХӀана аьлча хьакхеллар хьа Даьла ва, хьал воацача меттера цо хьакхеллав хьо. Цхьа маьже цо ийшта яц хьа дегӀаца. Цо тайпа деннад хьона, тукхам деннад хьона, къам деннад хьона, мотт беннаб хьона цо. 360 маьже маьрша латт хьа. Цудухьа йоах пайхамаро, Дала хьадайтача дийнахьа 360 сагӀа телан деза Ӏа Даьла лай. Хье АллахӀа хам бе воалле. Я РасулаллахӀ, тхо къе нах да, миска нах да, йоах асхьабаша. БӀаьхийчар-м цхьа хӀама дергда ма дарий. Тхо-м наьха декхар хьарча даха, хьалъаьа сискал йоацаш даха. ХӀа, оаха мишта дергда Дала хьадайтача дийнахьа 360 ахча мишта дергда оаха сагӀийна? ХӀа? Веза-воккха хинна вола Даьла, хоастам ба-кх хьона. Ӏа со иштта хьакхелла аьнна, ла илахӀа иллаллахӀ ала, 360 сагӀа деннад Ӏа. АлхьамдулиллахӀ ала, сагӀа деннад Ӏа. АстагӀфируллахӀ алал, сагӀа деннад Ӏа. Къуръан дешал, сагӀа деннад Ӏа. ДуӀа дал, сагӀа деннад Ӏа. Наькъа тӀара наха новкъа хургйола хӀама дӀаяккхал, кхыча наха Ӏокхайса йолаш йола, сагӀа деннад Ӏа. Волел шин сага юкъе машар бе гӀолла, сагӀа деннад Ӏа. Волел унахочунга хьажа гӀолла, сагӀа деннад Ӏа. Волел ийгӀа вагӀа хьай веший ста гӀолла, сагӀа деннад Ӏа. Волел кодаме гӀолла, сагӀа деннад Ӏа. Из да из. Бусалба саго хьадеш мел долаш дола хӀама сагӀа да хьона тӀаккха, йоах пайхамаро. Амма бакъда хьа а гӀатта духьа ламаза ши ракаӀат хьо деш вале, дера 360 маьжен сагӀа тийна мо хьа Дала хьадайтача Ӏуйранна. Цудухьа эггара хьалха ваха веза Ӏа Даьла. ХӀана аьлча Дала йоах: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Са лай, халахь, АллахӀ цаӀ мара вац хьона из Даьла. Кхоллама тара вац хьона из Даьла. Новкъост вац хьона цу АллахӀа. Новкъост вац хьона цунна. Кхоллама тара вац хьона из. Кхоллама тара дола кусаш ма делахь АллахӀа. Даьла, аз цаӀ веш вола из са Даьла, хьал лакхе вагӀаш вола Даьла ва ма яхалахь. Аз цаӀ веш вола Даьла, массанахьа волаш вола Даьла ва ма яхалахь. Из аз цаӀ веш вола Даьла-м кулгаш доахкаш, когаш доахкаш, бӀаргаш долаш, ког болаш, ӀокӀалвоагӀаш, хьатӀаводаш, иштта Даьла ва ма яхалахь. Из бусалба наьха Ӏакъидат дац хьона, бусалба наьха тешам бац хьона. Ӏа цаӀ веш вола Даьла малув, хьалхале, чаккхале йоацаш, кхоллама тара воацаш, деррига хӀама хозаш, ховш, гуш волаш, ший лайнар хьадеш волаш, лайнар хьаде низ кхоачаш, цу тайпара волаш вола АллахӀ ва хьона. Из хайша тоъаш ва хьо. АллахӀа яхачох. ТӀаккха из Даьла волга ха а хайна, из цаӀ веш, из воккха веш, цо яхар деш дӀагӀолахь, йоах хьога Дала. وثيابك فطهر, хьай барзкъа цӀенделахь, йоах Дала. Бейхача хӀамах барзкъа цӀенделахь, хӀана аьлча ламаза отта веза хьо. Ламаза воацача хана а нажас долаш дола хӀама барзкъа тӀа далийтар хьарам да. ДӀадаккха деза из. Хьайна ховш нажас барзкъах хьатӀакхетийтар-м доккха а да. ДӀадаккха деза из. ШоллагӀа маӀан: хьай дог цӀенделахь. Ӏабдуллахь бин Ӏаббас яхаш пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, وثيابك فطهر яхар, духар цӀенделахь яхаш да, ший маӀан дог цӀенделахь яхаш да хьона, йоах цо. Мишта цӀенде деза? Эггара хьалха АллахӀ мел воацар дӀаараваккха веза хьона. وربك فكبر яхачун тӀехьа доаладаьд хьона из Дала, йоах цо, وثيابك فطهر, барзкъа цӀенделахь, АллахӀ мел воацар дӀаараваккхалахь. ШоллагӀа, дера, дунен чу дахара лораделахь из. ДегӀа безама тӀех дахара лораделахь из. ХьагӀ дӀаяккхалахь цу чура, курал, сонтал дӀадаккхалахь цу чура. Во уйлаш дӀаяхалахь, къизал дӀадаккхалахь цу чура. Къизал дӀадаккхалахь. Фу яхар да къизал яхар? Къизал яхар шийна халахетар даь волаш вола бусалба сага къинтӀера доалаш доацаш дола дог да аьннад къизал яхар. Дег къизал яхар, из яхар да аьннар Илисха-Юртара Хьажа ва. Дала гешт долда, Ӏеки Ӏумара йоах аьнна, Лом-Ӏаьлас дувц из. Иштта дег къизал яхачоа, иштта дешад Хьажо, из яхар да шоана дег къизал аьнна цо. Из йоах Ӏаламнаха. Цу лазарах дог цӀендар. والرجز فاهجر. АллахӀа хьарам даь мел долча хӀамах хьай дегӀ гаьна даккхалахь тӀаккха. Ружза яхар багах Ӏа хьадергдолаш дола къа я, маьженашца Ӏа хьадергдолаш дола къа я, дегаца Ӏа хьадергдолаш дола къа я. Эггара доккха долаш дола къа Даьла харцвар, Дала лорадолда вай. АллахӀах харцахьа тешар. Да илал? Хьал Даьла харцвара чудодаш да хьона АллахӀа харцахьа тешар. АллахӀа харцахьа тешар. Тахан цхьацца болча Ӏаламнаха къамаьлаш ду. Дин довзаш бац уж Ӏаламнах ала деза цу хаттарагахьа. ВаллахӀил Ӏазим ала деза-кх. ХӀана ала деза? Даьла Элчан асхьабий наькъа, царна тӀехьа боагӀаш бола табиӀинаш яхаш болчар никъ, царна тӀехьа ӀобоагӀаш бола 1400 шера хьабоагӀаш бола боккхача Ӏаламнаьха, овлияий никъ, цу наькъа тӀара дӀа а баьнна, кхыча тайпара доахаш цар Даьлах тешар мишта хила деза. Йиъ из тоаба тахан вай никъ яьнна. Ва нах, йоах цар, Даьла цаӀ ве, лакхе ваха шун Даьла. Юхь йолаш ва шоана из, кулг, ког долаш ва шоана из. Ӏа кӀалвоагӀаш хьатӀаводаш ва шоана из. Иштта мича йоах Дала Къуръан чу? Но амма бакъда доагӀа Къуръан чу дешаш. كل شيء هالك إلا وجهه, йоах Дала. Ӏа буквально маӀан оал-кх вай цох. ХӀара хӀама дӀадаргда, Даьла барт мел лоацар яха маӀан доаллар цун Ӏа хьадаьккхача. Но Ӏарбий мотт говза, кӀоарга ба. Уммата барт тайнаб цу аятах ловш дар Даьла барт яхилга доацилга. ТӀаккха ала йиш я хьа цох Даьла барт? Дац. Фу яхар Даьла? Иштта оал цох. ХӀана аьлча ваджхӀун яхаш дола дош, вай гӀалгӀай меттала цун маӀан дича Даьла барт, барт яха маӀан доал бочун аьлча, барт аьлча. ХӀана аьлча сагага Ӏодолча сага барт оал цох. Ӏарбий меттала ваджхӀун яхар Къуръан чу бахӀр маӀан леладаь да, а барт яха маӀан АллахӀа дац тӀаккха. Из хадда теша везаш ва хьо. Яллахь, я цун барт, ну вайна мишта хац из Ӏа яхе, дера асхьабий наькъа чура араваьннав хьо, малагӀа асхьабо дешадар хьона из маӀан? Дера цхьан асхьабо-м дешадацар. Ӏарбий меттала дӀаоаллав хьона وجه الله, оаллац хьона гӀалгӀай меттала, гӀазкхий меттала. Даьла барт ала йиш яц хьа гӀалгӀай меттала. Ала йиш яц хьа. ХӀана? Барт яхар доацилга хадда да, фу яхилга да хац йоахар дӀабахача боккхагӀчар. Царна тӀехьа боагӀачар йоахар Къуръан чу Дала хьадисах кхы-кхы маӀанаш да, цу Ӏодахача къамаьло хьахайт, Даьла яхилга да, кхы Ӏокхеташ маӀан дац из. Цхьаькха аятагахь доагӀа: «فأينما تولوا فثم وجه الله». Хьо дӀавирзачахь, Даьла раьза волаш йола къулбехьа из я хьона, йоах Дала. Но амма бакъда, цун вай маӀан доаккхе, хьо дӀавирзача оагӀорахьа я хьона Даьла барт яха дезар Ӏа. ЧӀоагӀа кхераме къамаьл да из. Хьадергдацар шуга дийшача наха, шоана хьаде бокъо яцар дийшача наха из дош. ДӀа мутаӀалим кхевеча метте мара хьадеш дацар из. Дийнахьа, бийсанна дешанза бола наха кхайкадеш из латтандаь, цхьацца болча дийшача наха юкъара даьха, хьал иштта дац шоана шуга ца аьлча тхона къа хургда. Цу наькъа тӀа шуга хьа ца дича, хьадергдацар из. Цудухьа вай мишта деш, АллахӀ цаӀ ва, хьалхале, чаккхе йолаш вац, дийна ва, кхоллама тара вац, цхьаккха хӀамага хьашт вац. Дера деррига хӀама хозаш ма ва, Деррига хӀама гуш ма вий, деррига хӀама ховш ма вий. Ший лайнар хьаде низ кхоачаш ма вий, из хьадеш ма вий, къамаьл деш ма вий. Къематдийнахьа вайна бӀаргагургва. Ну, цхьаккха оагӀорахьа кхы хӀама ӀотӀатоха йиш йолаш, мишта ва из яха дош отта йиш йолаш вац хьо. Цу тӀа хьо дӀатӀаваьлча, мубтадиӀ ва хьо. МубтадиӀ яхар динагахьа керда хӀама юкъе чу а даьккха, новшество леладеш вола сий доацаш саг ва. Хьо дийша вале, дешанза вале. ДӀадаилал. Кхы совнагӀа хӀама хьийха дац шоана пайхамаро, пайхамара асхьабаша. А ер-м Ӏаьрбий метта хьадоагӀаш дола, кхыча маӀанга додаш дола дешаш хьона хьатӀахьежадеш латташ вар сий доацаш саг лоархӀ шоана. Цох лорале аьнна, къаьстта кегийча наха хьоахадеш дагадеха ях аз. Даьла цаӀ вар эггара керттера дар из да. АллахӀа цхьа новкъост вац кераста нах ва яхача тайпара. АллахӀа низ бекъаш цхьаккха вац, АллахӀа уйла екъаш цхьаккха вац. АллахӀ мел воацар цун лай ва. БоккхагӀа болаш бола цун лаьш, базагӀа болаш бола цун лаьш пайхамараш ба. ЦӀаккха а Ӏаьса хулаш боацаш бола цун лаьш, Дала цо кхелла малейкаш да, шоай-шоай белха тӀа оттадаь. Цул тӀехьагӀа базагӀа болаш бола лаьш пайхамара гаргагӀа бараш ба. Пайхамара дукхагӀа тӀехьагӀа бараш ба. Уммата барт тайнаб, Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа Абу Бакр Сиддикъал дезагӀа дегӀ ца хиларе, цул тӀехьагӀа Ӏумарал дезагӀа дегӀ ца хиларе, цул тӀехьагӀа Ӏусманал дезагӀа дегӀ ца хиларе, цул тӀехьагӀа Ӏаьлал дезагӀа дегӀ ца хиларе. Цу диъннен барт тайнаб, вокхарна кхы барт тайнабац. Дера цу виънел хьанехк дер вазагӀа ва ала йиш хилац хьа тӀаккха. Амма бакъда царна ца денна совгӀат кхычарна денна хиннад. Де Къуръан эггара цӀенагӀа дешар Ибн МасӀуд ва оалаш хиннад цо. Цу виънел вазагӀа ва яхаш дац из. Саг венначул тӀехьагӀа ирс декъар-м Зайдал чӀоагӀагӀа ховш цхьаккха вац оалаш хиннад цо. Укх виънел вазагӀа ва яхаш дац. Но амма бакъда акхарна ца денна совгӀат деннад цо. Из кхы а оагӀонаш я. ТӀаккха асхьабаш эггара базагӀа ба, эггара боккхагӀа бола Ӏаламнах, эггара боккхагӀа бола мазхӀаба дай, эггара боккхагӀа бола овлияаш, эггара боккхагӀа бола мурдаш, уж ба уж асхьабаш. Царна тара вар, царна тара вар, царна тара-тара вар, из везагӀа ва. Из везагӀа ва. ТӀаккха йоах Дала: «ولا تمنن تستكثر». Ӏайха сага гӀулакх ду хайий, Ӏайха дечох доккха хӀама хеташ ма делахь, юхалург ма дий сона аьле ма делахь. Делахь, аз хьанехк даьчунна хӀама ма даьдарий, аз ма яхалахь. АллахӀа Ӏайха деш дола Ӏибадат дий, шин маӀанга доаладаьд Ӏаламнаха. Делахь, со-м Ӏибадат деш, доккхал деш ва ма яхалахь. Даим дегӀ каглуш, делахь, кӀезига даьд аз Ӏибадат, кӀезига даьд аз Ӏибадат, кӀезига даьд аз Ӏибадат яхаш, ӀотаӀаш хилалахь. Пайхамаро йоах, ва нах, йоах, ва асхьабаш, йоах. Хьажал, йоах, шух цхьа саг вий, йоах, оаш даьча Ӏибадата ялсмале дӀачумогаргвац. Дала шоана къахетам ца бой. Я РасулаллахӀ, хьо вугаргвеций, йоах, а дера вугаргвац, йоах пайхамаро. АллахӀа сона къахетам ца бой. ХӀана аьлча вай даь долаш дола Ӏибадат, АллахӀа хьона денна долаш дола бӀарг бий, Даьла бӀарга духьал хам бала дац. ТӀаккха юхе дисар мичара эца деза хьа? Везан Даьла, къахетам бе яха дезаш ва-кх хьо. Везан Даьла, къахетам бе. ЗӀамига дар доккха де са, кӀезига дар шортта де са, юхатеттар къоабал де са. Ла илахӀа иллаллахӀ къоабал дий, дӀаэц со. Из цо къоабал дой, ялсмале вахийт хьо цо. ТӀаккха йоах Дала: «ولربك فاصبر». Хьо дин леладе ваьларий, йоах, йоккха халонаш кхоачаргья хьога. Наха Ӏоттараш ергья хьона, яппараш ергья хьога. КӀалвусаргва хьо, сабар делахь Даьла духьа, хьо Даьла духьа лелаш вале. АллахӀага мара кад ма кадалахь. Кхычунга када везац хьо. ХӀана аьлча цунна хов хьо Даьла духьа ва, Даьла духьа ва, тӀаккха сенна кхетта кхычунга, кхычунга када везац хьо. ХьатӀаяккха езий аз ворда, хьатӀайоаккхаргья хьа, яхийта езий аз ворда, иштта дӀайохийтаргья хьа, ну, къематдийнахьа бергба хьа аз бизза бекхам, йоах хьога тӀаккха Дала. ТӀаккха йоах Дала: «فإذا نقر في الناقور». Къематден чухь, къематди дуне дӀадоаккхаш, зурманаш фу аларий, йоах Дала, цигача ховргда, йоах. «فذلك يومئذ يوم عسير». ЧӀоагӀа доккхий хало де да шоана, йоах Дала, къематди. Хьаькъало хьалацац къематден хало мел йоккха я. «على الكافرين غير يسير». Кераста наха хала де да из чӀоагӀа. «ذرني ومن خلقت وحيدا». Ер аят Ӏодоссача хана цхьан кераста сага дессад. Маккан чухь аьла а волаш, дош лакха а долаш, тхьамадашта юкъера тхьамада волаш, йоккха таро йолаш саг хиннав из, даим пайхамара зе деш нах хиннав, из сога тӀа йоах Дала. Наьна керахь аз айса хьакхелла ва хьона из, йоах. Цун духьара аз айса дергда хьона. «وجعلت له مالا ممدودا», аз шортта таро еннаяр цунна, йоах Дала, дунен чухь. «وبنين شهودا», хоза дегӀамаш долаш хьаэтта къонгаш беннабар аз цунна, йоах. «ومهدت له تمهيدا», дунен наӀараш хьайийллаяр аз цунна, йоах Дала, шортта. «ثم يطمع أن أزيد», кхы а аз шийна совдахар дезаш, кхы а къематди дезаш ва-кх, йоах, ер. «كلا», дера хургдац цунна из. Иштта йоах Дала, хургдац цунна из, йоах. «إنه كان لآياتنا عنيدا». ХӀана хургдац? Дера аз Ӏодаьхкийта аяташ бакъдетаргдацар цо, йоах Дала. Дала йоах аьлча бакъде дергдацар цо. Даьллахь, пайхамаро йоах аьлча бакъде дергдацар цо. Цун мухарагӀа волчох доагӀаш хул из. ТӀаккха сенна кхайкаду из Дала вайга? Шо иштта да шоана, йоахац цо. ХӀа, хьал ма хилалаш иштта. Хьал ер мо никъ ба шоана, а хьал дӀабар дика никъ ба шоана, яхаш, даим ши никъ белгалбоах Дала Къуръан чу. Аз цунна фу дергда аьлча, йоах Дала, سأرهقه صعودا. Аз хало духьал йоаккхаргья цунна, йоах Дала. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر. Дала йоах. Уйла йир цо, йоах, тӀаккха, Даьллахь, ва хьо ер пайхамар, вац хьо ер пайхамар. Фу йоах хьо укхо, бакъ да хьо укхо яхар, бакъ дац хьо укхо яхар. Дала вуйла из, йоах Дала, дуӀан оал цох, сордабан оал цох. Мо уйла йир цо, йоах Дала. Хьаькъалца яь уйла яцар цо яр, йоах Дала. Раьза воацаш дӀа а вирза, курал йир цо, йоах. ХӀанз со мо волча къонах, укхо яхар мишта эсада аз хьа? Со тхьовра денз аьла волаш хьавоагӀаш саг ва. فقال, аьлар цо: إن هذا إلا سحر يؤثر. Дала укхо яхар-м Дала яхар даь дацар, бозбуунчал да укхо дувцар, аьлар цо. إن هذا إلا قول البشر. Саго ше хьавӀашагӀделла къамаьл да ер, аьлар цо. سأصليه سقر. Аз сакъар яхача жожагӀате кхоссаргва из, йоах Дала. Цу наькъа тӀа мел хиннар цунна тӀехьа волаш. Из маӀан долаш, из имам ва, а цу наькъа тӀа, цу тайпара Ӏамал мел хинна волаш вола саг, цунна тӀехьа вахийтаргва аз. ТӀаккха йоах Дала: وما أدراك ما سقر. Мел кхераме жожагӀате я хой хьона, йоах Дала, сакъар яха жожагӀате. Кхераме жожагӀате я хьона из, لا تبقي ولا تذر, цу чу Ӏочукхесса хӀама дий, тӀехк, дулх, аьттий дӀадоаккх хьона цо, йоах Дала. Дог дий дӀадоаккх хьона цо, йоах. لواحة للبشر. لواحة للبشر яхачун ши маӀан даьд муфассирунаша. Гаьннара сердал хьатӀаэтташ бӀаргагуш хургья махьшаре чу кхачалехь кхерам тувсаш. ДӀатӀа ма кхаьччингехь дий хьона, цо хьалуш долча ало цӀокаш тӀера дӀа а доахаш, дулхаш дӀа а доахаш, тӀехкаш йоагаеш хургда, хьателча ало сов бӀайха болаш. ТӀаккха Дала йоах, хьал иштта къиза жожагӀате я хьона из, лорале цох, боккъала, са лай, йоах Дала. ХӀана аьлча со хьоза къахетаме ва, из хьона тӀакхачалехь, из фий аз дӀаяхьа хьога, ма валалахь цу наькъа тӀа. ТӀаккха йоах Дала: عليها تسعة عشر, 20 малейк оттадаьд аз цу чу, йоах. ЖожагӀатена Ӏазап дилла тӀаоттадаь малейкаш, 20 малейк да. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة, малейкаш мара нах оттабаь бац аз цига, да хьона, малейкаш цхьаькха аятагахь йоах Дала: غلاظ شداد لا يعصون ما أمر الله ويفعلون ما يؤمرون. Къиза, чӀоагӀа, шога да уж, йоах Дала. Къахетам яхар фуд хац царна, йоах. АллахӀа де аьнначох бӀаргадайна тохаш дац уж. Къахетам цар бе бац шоана тӀаккха, йоах цо. وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا. Кераста наха кӀийле я аз цох яр, йоах Дала. Зулам даьд аз царна. 20 малейк мара дий уж, аргда цар, йоах. Уж дац цал доккха хӀама. Аьннад цар, пайхамара заман чу цхьа чӀоагӀа латаш саг хиннав, дера 17-м аз сайна хьатӀаэтт шоана, ва шиъ шоана духьал отта могаргдале, аьннад цо. Ховргда хьона, йоах Дала, дӀакхаьчача, хьай малагӀа хьатӀаэц. ХӀана аьлча цига бац цун низ, хӀана аьлча керастала курал я из, а духьал воаллаш йола курал я из. Аж ма алалаш из, йоах вайга тӀаккха Дала. Из хьаькъале къамаьл дац шоана, йоах тӀаккха Дала. ТӀаккха йоах Дала: ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا. Е аз 20 малейк да аьнна хьога доссадаьча аято, тхьовра хьалхагӀа пайхамараш аяташ доссадаь, жугтал а, дин леладаь нах бий, уж тешаргба, йоах, хӀана, цар Инжила чу иштта доагӀар, цар Товрата чу иштта доагӀар, де ер-м тӀаккха цхьан меттера доагӀаш дола къамаьл да аьнна, царна теркам хургба цох, йоах Дала, цар дӀаэце. ХӀа, ер-м Даьла къамаьл да, тха Товрата чу доагӀар да укхо дувцар, цар яхар да, Инжила чу доагӀар да акхар дувцар, акхар яхар да. Амма бакъда Къуръанах тешаш бараш-м, Дала аят мел доссадеча хана, цу аятах тешаш, имангахьа совбувлаш, Даьлах кхерара совбоалаш, Даьлага хьоасталуш, уж-м иштта дӀагӀоргба, йоах Дала, уж-м иштта дӀагӀоргба. ТӀаккха йоах Дала: وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا. Кераста нахи, мунафикъ нахи яхаргда, йоах Дала: Даьлахь, сенна кхувл цо уж, 20 малейк оттадаьд сенна, йоах цо. Сенна кхувл уж куцаш? Куцаш кхувлаш дезар цига-м, дергдар хьаала мара яхаш, уж дувцаргда цар, йоах. Хьал из а керастала чувахар да хьона, йоах Дала. Аж ма алалаш, Веза-Воккха хинна вола Даьла, цхьа доккхача хьикмата яхар Ӏа из. Хьа хьикмата тхо раьза да-кх яхалаш, аж дегамашка яхийталаш из, йоах Дала. ТӀаккха йоах Дала: كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. Хьажал, хӀанз хьахьекха ши куц бӀаргадайрий шоана, йоах Дала. Дала иштта тулвалар, во саг иштта тулву шоана, дика саг иштта нийсву шоана. Везан Даьла, Ӏайха нийсдаьчарех тхо делаш яхаш, цу наькъа тӀа дувла хьажалаш. ТӀаккха йоах Дала: وما يعلم جنود ربك إلا هو. Дера Даьла эскар мел да-м АллахӀ воацачоа мара хац шоана. Дунен чухь, Даьлахь, тахан-м тахка даьлар хьона тхо, укх природо хьаяхаш дола хӀама, тахан-м тахкадаьлар хьона тхо ер лазараш. ХӀанзчул 100 шера тӀадоагӀа лазара мохк кийчъяь оаха яхаш хинна, зӀамига цхьа хӀамилг хьааракхосс Дала, фу ца ховш бохкаш хьо. Ховргдац хьона, йоах Дала. ХӀана аьлча Даьла эскар чаккхе йоацаш да хьона. Хьан ду из Дала? Дера ду, наха дӀахайта. Цхьа хӀама кара дац. Цхьа хӀама кара дац. Цудухьа АллахӀ цаӀ хилар мукӀарло де деза Ӏа, е АллахӀа хьадалларга мукӀарло де деза Ӏа, йоах тӀаккха Дала. ТӀаккха йоах Дала: «وما هي إلا ذكرى للبشر». Дунен чу шоана хьабӀаргабайташ мел болаш бола хьокхаме, Ӏодоссаш мел долаш дола аят да. Наха хьехаман дайтад шоана аз из, Дала, йоах Дала, хьехаман дайтад аз, хӀана аьлча оаш аргдар йоах къематдийнахьа, Везан Даьла, Ӏа тхога пайхамар вайта хинна валаре, Ӏа яхар даь хургма дарий оаха? ТӀехьа даха хургма дарий тхо? Нийсденна хургма дарий тхо? Аргдар оаш, йоах Дала, оаш аргдоацаш вайтав аз шоана пайхамар. Вай из оале, ший безам бар де йиш йолаш ма варий Даьла, Даьла мулк ма йий вай, но амма бакъда АллахӀа оттадаь хьикмат иштта. Цудухьа баьхкаб аз шоана, йоах Дала. ТӀаккха йоах Дала: «كلا», дера кераста наха хетар хургдац. «والقمر», бутт кхеллача Даьлах дув бу ше, «والليل إذا أدبر», ди хьатӀадоагӀаш хинна дӀайодача бийсах дув, бийса кхеллача Даьлах дув бу ше, «والصبح إذا أسفر», къаьгача Ӏуйре кхеллача Даьлах дув бу ше. «إنها لإحدى الكبر». ДоккхагӀа дола доакъашта юкъера цхьа дакъа да шоана къематди хьаоттар. ДоккхагӀа дола аяташта юкъера аят да шоана Къуръан шуга доссар. Къуръан теркам лаца, къематденах кхера, йоах Дала. «نذيرا للبشر», е Къуръан дий, е доккхагӀа дола аяташта юкъера аят долаш да е Къуръан дий, масса болча наха Дала фу йоах дӀаала аьнна хьадайта долаш дола Даьла жай да шоана ер. «لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر». Ше раьза вар Къуръана хьатӀавола, ше раьза вар юхавала. ДӀа метте хургда шоана, аш шоашта да, йоах Дала. «كل نفس بما كسبت رهينة». ХӀара саг вий, йоах Дала, ше хьаяь йолаш йола Ӏамал ланкаре лава. Цу метташка из хьаяь Ӏамал. Цу Ӏамалга хьежжа бергба хьона Дала бекхам. «إلا أصحاب اليمين», амма бакъда аьтта оагӀорахьа тептар хьалуш болаш бола нах, царна бекхам Ӏамалга хьежжа бергбац Дала, царна Дала шортта шийгара къахетам совбаьккха ялсмале бохийтаргба. Амма бакъда вокхар Ӏамал, къинош деча наьха, Ӏоасал еча наьха, аьрда оагӀорахьара тептар хьатеппалча наьха, цар Ӏамал-м ланкаре лае. Ӏамало кӀалхарваьккхар мара кӀалхарваргвац тӀаккха. ШафаӀат де, шафаӀат да хьона орцагӀ ца воале. Тахан цхьацца болча Ӏаламнаха харцахьа дувц. Цхьаккха а гӀончий воагӀаргвац шоана махьшаре, гӀо хургдац шоана махьшаре, АллахӀ мара хӀама кара дац шоана оал. Дера дац, хьаний да хӀама кара. Ну, Дала йоах, элчарчий гӀончий боагӀаргба хьона, йоах. ШафаӀат дергда хьона цар, йоах. Пайхамаро ше хьайоах: «شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي». Са умматах доккхий къинош деча наха гӀо дергда аз, йоах, кхоана доагӀача къематден чу. Малаш ба уж доккхий къинош дераш? Керастал даь мел воацар. Къаракъ минар цу чу вода, гӀаьле ийзар цу чу вода, хӀама лочкъаяр цу чу вода, зина даьр цу чу вода, наха лийтар цу чу вода, нах боабаьр цу чу вода, йоал яар цу чу вода, къаьрду баьр цу чу вода, керастал даь хьо мел воацача хана, царна гӀо деш латтаргва со, йоах цо. Фу яхар да шафаӀат? Лаьво ший Даьлагара дехаш дола дуӀа да-кх, Веза-Воккха хинна вола Даьла, бахийта уж ялсмале, йоах цо, бохийт Дала. А ца бохийтараш хургбий, дера хургба. «إن تستغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة لن يغفر الله لهم», йоах Дала. Ӏа царна гешт дар дийхе а ца дийхе а, 70 Ӏа дийхе а дергдац царна-м, кераста наха, мунафикъ наха-м дергдац. ХӀана? Из дӀа моттиг шафаӀат къоабалдеш ма яц. Ӏа дой. Хьа юхь йоагаергдац хьона из. Ай, иштта веза волча пайхамаро дийхача тӀехьа йиш я Даьла. Дера, хӀана, Даьла ва из. «هو القاهر فوق عباده». АллахӀ кара мара хӀама дац. Ший лайнар деш ва из. А гӀо дар яхар цунна духьал дац. Хийла цхьаькха къамаьл оттаду, Ӏалам саг Ӏохай, Ӏалам саг ва яхаш вола саг, фактически. Ва нах, пайхамарашкара орц ма деха, малейкашкара орц ма деха, Даьла лаьшкара орц ма деха, Даьлах новкъост тохар да шоана из, ма де из ширкал, дӀаала Ӏаламнаха оал. Ай, Дала дукха вагӀа вай хьо, орц дехар, гӀо дехар яхаре, Даьлах новкъост тохар яхар-м ши хӀама ма дий. Ва нах, орцагӀ довла сона, йоах-кх. Царна дӀахазе, ца хазе, из да-кх из. ВоагӀе воагӀаргва хьона, ца воагӀе воагӀаргвац. Дала дӀа а хазийта хьавайте воагӀаргва, ца хазийте воагӀаргвац, сага кара хӀама дац, малейка кара хӀама дац. Ну, фу аьннад вайга пайхамаро, из деза-кх вайна. Хьо мича ва Дала дин кхайкаде вайтар? Со вац Дала дин кхайкаде вайтар. Фу йоах цо пайхамаро? Къематди дувцача хана йоах, берригаш нах хьайра хинна, махьшаре латтача хана, Адамагара орц дехаргда, тӀаккха Мусайгара орц дехаргда, тӀаккха ИбрахӀимагара орц дехаргда, Ӏийсайгара орц дехаргда, согара гӀо де боахаргба, со варгва орцах, эггара хьалха. ХӀана? ДоккхагӀа долча шафаӀата да, АллахӀа пурам даллалехь шафаӀат де йиш йолаш Даьла элча мара вац. Вокхар йоах Дала, хӀа, Дала пурам денначо мара дергдац оаш, цкъа пурам дийха мара дергдац оаш. Пурам ца а дийха шафаӀат де йиш йолаш Даьла элча мара вац. Бусалба наьха Ӏакъидат оал вай цох, бусалба саго дӀадахьа дезаш дола, дог тешаш дола, Ӏилма Ӏодеш Ӏаламнах, цу чу яздаь латт из дакъа хьа дог теша дезаш долаш. Дог теша дезаш дола дакъа дий, шафаӀат долаш да хьона къематдийнахьа аьнна. Хьажал, аз хьанах, сона ладувгӀаш багӀача кегийча наха йоах аз. Сона ладувгӀаш багӀача кегийча наха йоах аз. МоллагӀа Ӏаламсаг из вале, дукха баьннаб уж тахан, вайцига арахьа, дехьа-сехьа, 1400 шера хьадоагӀаш дола диъ мазхӀаб яхаш, ахӀлу сунна яхаш долаш да нах хьабахьаш бола никъ бий, ашӀарияташи, матуридияташи, тӀахьавияташи, фукъахӀааши, мухьаддисинаши, усулийнаши оал царех, из Ӏаламнаха йоах аз. Из да из ахӀлу сунна тоаба яхар, пайхамара тоаба яхар. Цу тоабано къоабалдер из да. Но амма бакъда, гаьнарча сагага, веннача сагага, пайхамарагара орц дехар из дӀакъайлаваьнначул тӀехьагӀа, хьарам да, хьанал да аьнна Ӏаламнах башха баьннаб, цунна мукӀарло ду вай. Цхьаболча Ӏаламнаха йоах, хьарам да из йоах. Ма кхайка йоах, орцах ма кхайка йоах. Ма деха йоах. Малейкагара ма деха йоах, пайхамарагара ма деха йоах. Хьарам да, къа даьд оаш. Къа даьд Ӏа мара йоахац цо. Керастал даьд Ӏа, Даьлах новкъост теха Ӏа мича йоах цо. Хьажал, Ӏа мел чӀоагӀа кхерам оттабу наха. Хьажал, Дала ца яхар аьлар хьона Ӏа, пайхамаро ца яхар аьлар хьона Ӏа, Ӏаламнаха ца яхар аьлар хьона Ӏа, Къуръано ца яхар аьлар хьона Ӏа. Харцахьа тӀадихьар Ӏа Даьла маӀан, харцахьа кхайкадир Ӏа дин. А хьо жугташта тара хулий тӀаккха? Жугтий моллаш леладаьр из ма дий? Шоашта дезар нахага дӀаоалаш, ца дезар къайлакхухьаш. Ай, хьадале Дала яхар дергда вай аьлча, тхоай даьша леладаьр дергда оалаш цар, йоах Дала. Тхоай программа тӀара дӀадовргдац тхо оалаш цар яхар да хьона из. Тхоай даьша леладаьр леладергда оаха яхар. Вай программа я-кх Къуръан. Вай программа я-кх пайхамара суннат. Вай программа я-кх пайхамара асхьабаша хьахьекха никъ. Царна тӀехьа боагӀаш боккхийча овлияаша, Ӏаламнаха хьабена никъ. Из я-кх вай программа. Цу тӀара вай довргдац. Цох Ӏеха ма ле йоах аз. ХӀана аьлча, юхе а волаш дийнача сагагара орц дехари кхайкари керастал хулар хьона, венна а волаш гаьнарча сагага кхайкари керастал даларе. Хьал цхьа дош да хьона. Укхун Ӏибадат де йиш яц хьона. Цо йоах Къуръан чу Дала аьннад йоах: «ولا تدع مع الله أحدا», аьннад йоах цо. АллахӀ воацача кхычун Ӏибадат ма делахь. ХӀара муфассир из ма йоахий, Даьла цаӀ мара вац хьона. Малув Даьла шиъ ва яхар, цаӀ вац. ШоллагӀа: «إياك نعبد وإياك نستعين». Ӏибадат АллахӀа мара ма делахь, гӀо цунгара мара дац хьона. Юхера дийнача сагагара гӀо ма дехалахь, йоахац цо. Кара хӀама дац хьона цун. Бахьан мара дац хьона саг. Болх АллахӀа мара ма баллахь тӀа. Фу яхилга да болх тӀабалар яхар? Зе е пайда хьаде карадар АллахӀ мара вац. Даьла возалур, цӀаро ше воагаву яхий Ӏа, АллахӀа тӀера болх дӀабаьккхаб Ӏа, кераста саг ва хьо. ЦӀаро воагавац хьо. ЦӀерага хьо воагавайтар Даьла ва, но Ӏадатага Дала хьаоттаяьй цӀи, амма бакъда хийла цхьа саг дӀачуваьле цӀера юкъера хьааравоал воага ца веш. Фу оал цох? МуӀжизат е карамат е оал цох. Пайхамара цӀерагӀа муӀжизат хул из, Даьла вале цӀерагӀа карамат хул из. Хила йиш я, хила йиш я, хиннадий, хиннад, бӀаргадайнадий, бӀаргадайнад. ХӀа, хьайоах хьога Дала. Из яхар да из. Цу хӀамах Ӏеха ма лелаш. ТӀаккха йоах Дала, из сога вита йоах. Харц дин леладар сога, сайга вита йоах. Харц хьехам бер сога вита йоах. Кераста вар сога вита. Цун доагӀар ма аз айса дергда хьона. Цун доагӀар аз айса дергда хьона. Из сога сайга вита яхаш деший маӀан оаш амар-нахьи ма делаш, оаш шоай дезал лорам белаш яхар дац из. Аз хьайна фу до хьалахь кхоана доагӀача къематдийнахьа, йоах цунга Дала. Аз хьайна фу до хьалахь. Дала лорадолда. ТӀаккха йоах Дала, бусалба нах мишта багӀа ба хой хьона, йоах, аьрда оагӀорахьара тептар хьатӀаена воацар вий? Хьал аьрда оагӀорахьара тептар хьатӀаена воацар малув хой шоана? Доккха къа даь воацаш тоба тӀа дӀакхалха бусалба саг ва. ХӀана аьлча, къинош хьацӀудда хуле, аьрда оагӀорахьара тептар хьатӀа хьада, тӀаккха Ӏамал ланкарийла я хьа. А цигахьара хьатӀа хьона тептар ца хуле, махьшаре, хьисабе атта хургда хьона, хоаттам кӀезига хургба хьога яхар да из. Уж мичахьа хургба, йоах Дала? «في جنات يتساءلون عن المجرمين». Ялсмаленашка багӀа ба уж, кераста нах дӀа-хьа бувцаргба цар, Даьллахь. Сенна дар хьогӀ цар сел чӀоагӀа из керастал ва? Сенна дар цар уж доккхий къинош ва? Дийнахьа-бийсан Дала яхар хьакхайкадеш ма латтарий, бӀарг ма дайнадарий царна. ТӀаккха кхеттаргда царга, йоах Дала, наггахьа бӀаргабайтаргба уж Дала царна: «ما سلككم في سقر؟» МалагӀча хӀамано жожагӀате чудигадар шо? Сенна дахадар шо жожагӀате? Тхо мо ялсмале дахка йиш ма ярий шун? Цар аргда йоах Дала: قالوا لم نك من المصلين, ламаз деш дацар тхо. Хьал эггара хьалха луш дола жоп да хьона из. Ламаз деш дацар тхо. ولم نك نطعم المسكين. Закат дӀателацар оаха. Къеча наха сагӀа лацар оаха, дийха венар эккхавора оаха. Дуне гулдеш доахкар тхо. وكنا نكذب بيوم الدين, къематди бакъдацар оаха. КхоалагӀа санна доаладаьд Дала къематди харцдар. Ламаз ца деш, закат дӀа ца луш вола саг, из къематдийнах ца тешар цхьа хӀама доаллаш ма йоах. ХӀана аьлча, цох тийшача, цу сахьте ламаза сужуде оттаргвар хьо, хьадаьккха закат лургда ма дар Ӏа, йоах цар. Кхера лелахь, йоах цунга. حتى أتانا اليقين, са хьалдаьлча мара хайнзар тхона бакъдолга, йоах цар. ТӀаккха де хӀама дацар тха. فما تنفعهم شفاعة الشافعين. Хьал царна шафаӀат дечо даьр шафаӀато царна гӀо дергдац хьона, йоах Дала, жожагӀате бахача кераста наха, мунафикъ наха. Шоана дергдац яхилга дац. Пайхамаро хьааьннад: аз гӀо дергда шоана. ТӀаккха йоах Дала: فما لهم عن التذكرة معرضين. Ва нах, йоах, уж нах, Дала яхар да аьлча, утта хӀана отташ ва? كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة, ломах дайда долаш дола вираш санна, иштта йоах Дала. Кераста наха, мунафикъ наха, Дала яхар къоабал ца деш, сай тоабано яхар мара къоабал дергдац аз яхаш, харц наькъа чӀоагӀвенначоа, царга йоах из Дала. ДӀаэца Дала яхар. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. ХӀана дац хой хьона наха къоабал, йоах Дала? ХӀаранена деза, йоах, къоабал ца дечоа, пайхамарга санна шийга вахьи Ӏодоссар. Иштта йоах Дала. А хьога доссаргдац, йоах Дала, вахьи. Пайхамар хила ма гӀерт, йоах хьога Дала. Хьо чакх нийсвеннача заман чухь миска волча бусалба сага хила гӀерт, чакхваьлар хьо, аз пайхамарашта хулийтаргва хьо тӀаккха. Со веце дика къонах яхар курал хул из тӀаккха. ХӀана аьлча, цунга дессар къоабал де дезаш ма вий со, сога сайга Ӏодосса мегаргдий из? Цунна тӀехьа шоллагӀа дарже оттадаьд Ӏаламнаха. Ӏалам саг воацаш, Ӏаламнаха хьааьнна долаш дола хӀама, кхы укхо яхар къоабал де дезаш ма вий со, сона сайна ховргда сай фу де деза яхар. ХӀана? Курал дакъа цхьа дакъа да из. Цох лорале, йоах Дала. كلا, даьра, хьога доссаргдац, йоах Дала. ХӀана хьога доссаргдац? بل لا يخافون الآخرة, из яхаргдацар цар къематденах кхераре. كلا, хам бац цар, мах бац цар, царга доссаргдац шоана цу тайпара дика хӀама. إنه تذكرة, ер Къуръан Даьла хьехам ба, فمن شاء ذكره, ше раьза волчо дӀаэца, ше раьза волчо дӀаэца. وما يذكرون إلا أن يشاء الله. АллахӀа лай мара эцаргдац оаш, цхьа хӀама кара дац шун. АллахӀа лайначо мара дӀаэцаргдац Даьлагара деха. هو أهل التقوى وأهل المغفرة. Адам эггара чӀоагӀа кхера дезар Даьла ва шоана, гешт дергдар Даьла мара вац шоана, цу Даьлах кхера а кхераш Даьлагара гешт дар деха. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها, йоах Дала. Ва саг, хьай цӀен нахага амар де. Шуга де амар, шуга хила тӀера дӀа ма вала. Цар ламаз дай хьежа юхе ваха, Къуръан деша хьежа юхе ваха. Ялла, малагӀа волча дийшача сага къамаьл ладувгӀа вода хьажа боккъал. Мичахьара чувоагӀа хьажа. Аз хьога хьаденна аманат да хьона из. Сигалеи лаьттеи лоамашеи кхераденна, тхона могаргдац хьаэца яха аманат да хьона из, аз дӀадехаргда хьогара да. Ӏа Ӏайха ламаз деш йисте валац хьо, Ӏайха марха кхаьбаш йисте валац хьо, хьо зерате вахаш йисте валац хьо, хьа воалаве деза гӀо хьайна тӀехьа, йоах хьога Дала. Лоалахочунга хьажа иштта, йоах, вешийга хьажа иштта. ХӀана? Бусалба нах иштта хила беза. Пайхамаро йоах: المؤمنون بعضهم لبعض نصحة وادون وإن بعدت منازلهم وأبدانهم. Хьал бусалба нах мишта ба хой шоана, йоах пайхамаро. Бусалба нах, хӀара бусалба наха дика хӀама даим дӀаоалаш, дика хӀама царна хьалхадоаккхаш, уж дукха безаш ба, цӀенош цар гаьна дагӀе а, дегӀамаш гаьна дале а. Шо иштта дале мара бусалба нахах дац шо тӀаккха. ХӀана? ТӀехьа ӀодоагӀача къамаьло хьахайт из. الفجرة بعضهم لبعض غشوة متخائنون، متخاونون، وإن قربت منازلهم وأبدانهم. Во нахи, Ӏаьса нахи бий, шоайла вӀаший тийша белхаш леладеш, бакъдар да хьа ца оалаш ба, цӀенош вӀаший юхе доагӀе, дегӀамаш хоттаденна цхьан цӀагӀа багӀе, цхьан тхов кӀал багӀе. Из куц чӀоагӀа мел доаллача хана укх воча нахах да шо, воча куц мел доаллача хана дӀа дикача нахах да шо. Фу яхилга да из насахьат яхар? الدين النصيحة ма аьннадий пайхамаро, бусалба нахаца дика хилар да хьона ер дин. Фу яхилга да из? Дера Ӏалам саг хьо вале, Далеи пайхамаро яхаш мел долаш дола хӀама Ӏа бахьача хьа наькъа духьал дале, духьал деце, нахага дӀаоалаш ва-кх хьо. Ӏилман аманат дӀаденна ваьлар-кх хьо. Царна юкъера цхьа хӀама Ӏа къайладахьа дале, من غشنا فليس منا, хӀама къайладахьар вайх вац шоана, йоах пайхамаро. Базархо хьо вале, тикаьрша латташ хьо вале, товар дӀахьакхухьаш хьо вале, малагӀа да хьа аманат? Дера Ӏа дӀахьош дола товар мичахьара да, малагӀа срок йолаш да, законно йолча фирмас хьадаьд, хьадаьдац, малагӀа эшам боаллар, эшам баллацар, фу мах бандар, фу мах бацар, фу дех Ӏа, фу дехац Ӏа, дӀаала дезаш ма хьо. ДӀа ца оале, кӀалвус хьо. ХӀана? Пайхамаро йоахар, صلى الله عليه وسلم, хьаараваьнна хьавоагӀаш дӀа базар тӀа гӀолла, кӀа дохкаш латташ саг вар, кулг Ӏочудаьккхача дийнахьа кӀа тӀаьдадар. ما هذا يا صاحب الطعام, йоахар пайхамаро, фу болх ба ер, дӀа хӀама дохкаш латта саг, тӀаьда ма дий хьа ер кӀалхара. يا رسول الله، قد أصابت السماء, аз дӀа цӀагӀа дий хьона, толхаде хьадена кӀа дац хьона ер, хӀанз дарц Ӏоткхийттар хьона из, йоах цо, са бехк болаш нийсденна хӀама дац хьона, я РасулаллахӀ. Ба дера хӀама бехк, йоах пайхамаро. Ай лакхе хьатӀадехка хӀана тӀа дац Ӏа тӀаьдадар? Дакъадар хӀана улл хьа лакхе? ТӀаккха аьннад цо: من غشنا فليس منا. Ер миссел хӀама къайладахьа а, хӀама къайладахьар аз бахьаш бола никъ бахьаш воагӀаш ма вац. Са мурдех вац из-м, йоах пайхамаро. Са мазхӀабах вац, са суннатах вац. ХӀама сий доацаш саг ва. ТӀаккха малагӀчарех хул хьо? فجرة, моча нахах. ХӀана? Бусалба сага насахьа хила веза, йоахар пайхамаро. Дикадар дӀаоалаш хила веза. Оцу оагӀонах бусалба нах хила беза. Бусалба нах вӀаший бекъаш хила йиш яц. Бусалба нах вӀаший цхьоагӀо гулъеш хила еза, хӀана аьлча пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цхьан дийнахьа ший асхьабашка аьннад: «Ва са асхьабаш, ламазал дезагӀдар хьеха аз шоана, мархел дезагӀдар хьеха аз шоана, гӀазотал дезагӀдар хьеха аз шоана». «Я РасулаллахӀ, ламазали, мархали, дин дӀаоттача гӀазотал дезагӀдар малагӀдар хьехаргда Ӏа тхона?» аьлча, «إصلاح ذات البين», аьннад пайхамаро. ВӀаший юкъмоттиг тоаяри, цхьоагӀо тоаяри, тоабажа къест ца къестари. Бусалба нах бекъабалар, الحالقة, Ӏа урсаца хоадабаь чо дӀабоаккхаш санна, дин цӀендаь шоана юкъера дӀадоаккхаш да шоана, йоах. Бусалба мел волча сага хов, ши тоаба яьнначул тӀехьагӀа зерате бахача гӀийбат, чубаьхкача гӀийбат, маьждиге бахача гӀийбат, чубаьхкача гӀийбат, духьал эттача моастагӀал дӀакъаьстача къаьстта саламаш. Хьажал, тӀаккха мел чӀоагӀа дин дӀадоаккх цо. Цу духьашка: «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة», йоах Дала, хье бакъ волча метташка, дӀа вар харц волча метташка, шо шиннех цхьанне дар мара чакхдаргдоацаш хана, цун харцо дин дохадеш еце, хьай бокъо дӀакӀалъяле хьавел, из дика къонах ва, йоах Дала. Илисхарда хьажал из аьннад. Боккхийча наха хьаяхаш дар, шоай бокъонаш наьха харцонашта кӀалъехкаргья, дин духьал, дин дохадеш харцо мел йоацаш хана, наьха цхьоагӀо лорае, наьха цхьоагӀо лорае. Цу духьашка тахан аз хьанах дукха арахьара дийша нах, дукха моттигаш хьажар, шиш тоаба, шиш тоаба, шиш тоаба, шиш тоаба, бусалба наха чӀоагӀа зене да шоана из. Къаьстта кегий нах уйла е, уйла е. Сулхьаш бе даьхка, 60 шера даьнна боккхий нах-м баларга хьежаш багӀаш шоана, шоай салот даь, тоба даь, шоана массанена къинтӀера баьнна. Оаха фу дергдар хьогӀ яхаш, дин леладе гӀерташ кегий нах шо да шоана, боккъал харцахьа бакъа дӀачухьача ма атта. Дала яхача дина тӀа хьадувла, дукха болча Ӏаламнаха тӀа хьадувла. Керда хӀама юкъе чудаккха гӀертачо-м оал шоана, акхар шоана оапаш бувц шоана, укх дийшача наха шоана бакъдар хьаалац шоана, оал шоана цар даим. Оал шоана шуга бакъдар яхац шуга дӀа. ХӀанз дӀа мел дийцар Къуръан дар шоана, Къуръан дар, е алап харцахьа аьлар Ӏа, Мухьаммад ТӀахӀир аьнна хьатӀавена цхьан дийшача саго хьаоале, цӀехаза дӀааргда хьона дӀаэтта. Де хьукам харцахьа даьккхар Ӏа, цо оале хьаэтта, цӀехаза дӀааргда хьона. Хьал цхьа алап харцахьа дийшандар хьо хьона. Аз оапаш мишта бувц шоана тӀаккха. Хьал шо Ӏеха дена да яхац кхыча дийшача наха. Лакха волча Дала товфикъ лолда вайна. Лакха волча Дала нийсдолда вай. Пайхамаро кхайкадаьча дина тӀа Дала тоадолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.